Uxolo uyosoxolelayo. Haleluya! Sizise uYesu angabali matyala omntu ukuthi wenze ntoni izolo. Haleluya! Ekuseni ungaphoswa leli thuba. Haleluya! Ungaphoswa nakanye. Haleluya! Haleluya! Ekuseni njena. Haleluya! Haleluya! Ndizathanda ngegama likaYesu. Haleluya! Ukuthi nawe ungasali. Ukuthi ungavalelwa ngaphandle. Haleluya! Ngoba uYesu wafela abantu bonke. Haleluya! Wafela abantu bonke khona ukuze impilo yabo bayinikele kuye. Baphile ngokwentando yakhe. Haleluya! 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 Ekusena sazisa izinto ezininzi kodwa sazisa uYesu. UYesu okwazi ukuyitshintsha impilo yomntu. UYesu okwazi ukuyiqala kabusha impilo yomntu. Uma umntu ekholwa kuye. Haleluya! Uma umntu evuma ngomlomo. Haleluya! Uma umntu impilo yakhe ithatha inikele ezandleni zakhe. Haleluya! Unempatho enhle. Haleluya! Haleluya! Ungaphoswa nakanye lelithuba. Haleluya! Uma impilo yakho inikela kuYesu. Haleluya! Haleluya! Kunemithwalo. Kunemithwalo esuswayo. Haleluya. Jesus. Cela sifunde nje izwi. South Africans, in the name of Jesus, let us read the word of God. Ngegama likaYesu, Nkosi yamakhosi. Cela ukufunda izwi kunye nani. Cela ukufunda izwi kunye nani. Ze wena unendlebe zokuphulaphula, uphulaphula izwi likaThixo. Ewe, abantu ungabadela kodwa ungalenzi iphutha udele izwi likaThixo. Ncwadi kaMateyu chapter 27 verse 50 verse 51, ngegama likaYesu waseNazaretha siyathandaza, in the name of Jesus. Siyafunda. Ncwadi kaMatthew 27 verse 50 verse 51. Sifuna usinde tata, sifuna usinde mama, sifuna usinde dadewethu, sifuna usinde mfowethu, nawe mntwana omncinane, sifuna usinde egameni likaYesu waseNazaretha, ngoba ixesha esikulo liyachaza uba uYesu usendleleni ebuyayo, liyachaza uba uYesu uyabuya. Aziba wobuphi na wena malikhala ixilongo. Sifunda izwi, sibuyisela abantu emnqamlezweni, sibuyisela abantu ebukumkanini bukaThixo, not ezicaweni, in the name of Jesus. Funda sihambe. Siyafunda Matthew 27. Siyathandaza egameni likaYesu. Read. Siyafunda izwi lenkosi. Ncwadi kaMatthew 27 Matthew 27 verse 50. Yes. Uthe Sekudala uqhathwa, sesekudala baqhatha abantu nawe. Hallelujah. Kodwa kunombuzo obuzwa ngumprofeti kaThixo uba umntu angamqhathani uThixo. Ungabaqhatha abantu kodwa unomqhatha uThixo. Hallelujah. Funda sisi, siyahamba. Verse 50. Uthe ke uYesu ephinde wadanduluka ngezwi elikhulu, wawukhupha umoya wakhe. Lasuka ikhuselo lengcwele laqhazuka kubini, lithabathele phezulu, lada lesa phansi. Umhlaba wanyikima, namawa acandeka, namangcwaba avuleka. Zathi izidumbu ezininzi zabangcwele ababelele zavuka, baphuma emangcwabeni emveni kokuvuka kwakhe, bangena kuwo umzi ongcwele, babonakala kuninzi. Amen. Hallelujah. Kudala uqhathwa, kudala uqhathwa, kudala uqokiswa ngabantu, kodwa ekuseni lithi izwi lenkosi uYesu edandulukile, bakazuka ikhuselo lendlu engcwele kaThixo, ukuba singabisaya ngomntu, ukuba kungami mntu athi uzokusela imithandazo kuThixo, kodwa uziyele ngokwakho. Kodwa xa uthe wakholwa egameni likaYesu waseNazaretha, oyinkosi eyoyise nokufa, eyinkosi eyoyise nezigulo, oyinkosi evukileyo engcwabeni, ekuseni zenzela ifavor, zenzela inceba, ngokubuvuke kokufa okuphilayo. Ngoba xa ungakholwa kuYesu uyahamba emhlabeni kodwa ungofileyo. Ithi incwadi yeBhayibhile unidlisile ubomi. Nani benifile ziziphoso zenu nasekufeni. If ungumntu ophilayo ophezu kwalo mhlaba, kuthi kanti ngelishwa awukholwa kuYesu, yazi loo nto ubungofileyo while wena ucinga uyaphila, kodwa ngexesha uthatha isigqibo sokukholwa kuYesu ungavuswayo kwelabafileyo. Hallelujah. Bakhona abantu ekhalfini abathi namhlanje kudala ndiphila impilo yokuqhathwa ngabantu, ngoba kunamaxoki aqhatha abantu athi ngawo anamandla okusa umntu ezulwini. Yesu yedwa oyindlela, Yesu yedwa obubomi, Yesu yedwa oyinyaniso, ngaphandle kwakhe akho nyaniso. Hallelujah. Ekuseni Hallelujah. elukuthandaza Hallelujah. nabantu besistrato, Hey Nkosi yami. nabantu bale mizi, egameni likaYesu waseNazaretha, sele kukubi elizweni, kusazoba kubi futhi, kodwa somemezela ukuzubami xa bumuntu, ukuzubami xa burharha, sewukhumbule ukuba bebebekho abakhona ababezomemezela uxolelo lwezono. Ekuseni namhlanje elukuthandaza nawe, ngicela ukuthandaza nawe, asihlalanga siyedlula. Wena othi ufuna ukusinda, wena othi ufuna uYesu ancede ubomi bakho, ufuna uYesu ahlangule ubomi bakho, hlezi ubuqhathwa ngabantu abahamba emhlabeni besithi ngabo abazokusela imithandazo kuYehova uThixo, kodwa ithi iBhayibhile bakrazuka ikhuselo ukuze singayelwa, kodwa siziyele kuye uThixo, sisiya ngoYesu waseNazaretha owafa wavuka. Ekuseni, save your life from Satan, sindisa ubomi bakho ekucinezelweni ngumtyholi ngegama likaYesu waseNazaretha. Save your life from dying, save your life from sinning, save your life from witchcraft. Hallelujah. Yazi bana lapho zikhona inkuntsela zamagqirha lendawo, kodwa ekuseni ukuze usinde kukhona igama elingaphezu kwawo onke amagama, igama likaYesu waseNazaretha. Onke amadolo agobelela igama, alikho elinye elinikezwa amandla ezulwini kuYehova uThixo, lelikaYesu yedwa, ukuze usinde nawe. Jesus. Wathi uYesu, That yes. ukuze usinde nawe, Hallelujah. take Jesus. Take Jesus. Take Jesus. Makendele in your heart. Let him be rooted in your heart. If you don't take him, uyoba sisisulu samadimoni. Yeah, Nkosi yami. Take Jesus. Ndisindiseke noba uzanga kuthi kuloo ndawo kuyo, noba usendlwini yakho, Yeah, Nkosi kodwa yami. uphakamise nje isandla sakho. Umthandazo awuna distance, and asubiza nemali yakho, ngoba sishumayela imali, kodwa sishumayela uxolelo lwezono, ukuze wakufa uyochitha ubomi bakho ezulwini. Ngoba xa uthe wafa ungakholwa kuYesu, uye esihogweni, noba unganecawa, mhlawumbi unesihlalo ecaweni, kodwa uyazazi usindiswanga, uqhatha abantu aba. Ekuseni, save your life Save your life. from going to hell. Take Jesus and get the power to resurrect from your life by believing in Christ alone. Le nto ayikho caweni. Hey. Nkosi yam. Ayikho caweni le nto. Hallelujah. Sibona uYesu emnqamlezweni ume kunye namabantu amabini, elinye right, elinye left, yena phakathi. NoYesu njalo akahlale engqondweni, akahlale emlonyeni, akahlale ezinyaweni, kodwa uhlale enhliziyweni. Fix your heart. Yeah. Fix your heart. Fix your heart. UYesu uyakubiza. Jesus. Uthi buya mntwana, buyele ekhaya. Musukulibala impilo yokuzibhubhisa, musukulibala impilo yentshabalalo. Othi ziziyolo kanti uyabhubha. Hallelujah. Come to Jesus. Come to Jesus. Come to Jesus. Hlezi uphoxwe ngabantu. It was the plan of God for you to be disappointed, for so that today you may hear Jesus Christ calling you. Esithi ubukumkani bakhe sele bufikile ezantsi emhlabeni. Noba uzanga kuthi Nkosi yam. kuloo ndawo unje kuyo, ungasoluli isandla sakho, ungasoluli isandla sakho. Siyathandaza, siyathandaza. Umuntu ufuna ukusinda, because nale COVID iyaninqunqa, iyabanqunqa abantu bakaThixo. Ayinantanga, inqunqa konke, kodwa ozosinda ngobekwe uphawu. Lolupho luphawu andithetho necawa, kodwa elikaYesu Kristu waseNazaretha, kwabo bathe bakholwa egameni lakhe. Ekuseni we are praying. Raise your hands wherever you are. Singakakuboni thina, Yeah, Nkosi yam. but senzele nje favor. Hey. Phakamisa isandla sakho. Siyakubona sisi, we are seeing you, my brother. Siyakubona mama, nomntwana wakho osinda ngenxa yakho. Oh, Jesus. Ungema ngenyawo, tata wami. Hallelujah. Usaziphakamisile izandla kuloo ndawo kuyo. Zisindise nawe, zisindise nawe, zisindise nawe. Inceba ingakwedluli, ubabalo lungakwedluli. Hleze ngabagqibela abamemezayo bememezela Oh, Jesus. ezindlebeni zenu, wathi wakufa ukhumbuzo ngolusuku nguThixo. Siyakubona ekhaya, egameni likaYesu, egameni likaYesu. Ungedlulwa nawe mfowethu, ungedlulwa nawe thathwethu, ungedlulwa mama, ungedlulwa nawe, egameni likaYesu waseNazaretha, egameni likaYesu waseNazaretha. Lift up your hands. Ungedlulwa, ungedlulwa, ngoba ubumnandi balomhlaba buzophela, kodwa kujiyeke ukuthi wenzeni ezantsi emhlabeni. Siyathandaza, siyathandaza. Siyathandaza. Ngicela nitshontshe la mazwi kuloo ndawo kuyo. Cela amazwi emveni kwabo, in the mighty name of Jesus. Cela sibe kuthandaze ngabo. Ubanike uYesu, ubanike uYesu, ubanike uYesu. Ungaphoswa le nceba, iyasinda landlu. Ungaphoswa sisi, ungaphoswa mama, ngoba ubumnandi balapha emhlabeni sizomshiya apha, sizomshiya apha, sizomshiya apha, kodwa kusale ukuthi uyaziphendulela uthini nakuThixo. Cela uthandaze nabo, banike nje uYesu. Give them Jesus. Haleluya, haleluya. Awuphakamisa nje izandla zakho, awuphakamisa izandla zakho. Lakheni inhlahla ekhaya, phakamisa izandla zakho. Nangu Yesu waseNazaretha. Nizokhululwa namhlanje, niyakhululwa namhlanje, niyakhululwa esandleni kaSathana. Kudala nibophekile, kudala nibotshiwe, ningalali ngamadimoni. Niyakhululwa namhlanje, niyakhululeka esandleni sikaSathana ngegama. Ndikhululiwe namhlanje, ndisisidalwa sitsha. Izinto ezindala zonke zidlulile. Nkosi Nobungaboni awethu amehlo, kodwa uyasinda. Izono endizenzileyo ebusweni bakho namhlanje, isisidalwa sitsha, ndisindisiwe. Izinto ezindala zidlulile ngegama likaYesu waseNazaretha. Boyingcwele, bhala igama lam encwadini yobomi ngegama likaKristu Yesu waseNazaretha. In Jesus' name, hallelujah. Elimio ulithwala, thwala elimi, uYesu ulithwala, thwala bao elimio ulithwala, thwala elimi, uYesu ulithwala. Thwala, thwala Thwala elimio ulithwala, thwala elimi, uYesu ulithwala, thwala bao elimio ulithwala, thwala elimi, uYesu ulithwala, thwala bao elimio ulithwala, thwala Nkosi yami, uYesu ulithwala, thwala elimio ulithwala, thwala elimi, uYesu ulithwala, thwala bao elimio ulithwala, thwala elimi, uYesu ulithwala, thwala elimio. Angifuni.